esplendor, que vamos a meterle lo que es la caja completa y todos sus engranes. Vamos a buscar la carcasa. A este motor se le mandó a arreglar la carcasa porque le han hecho la rosca. Esta rosca se la agrandaron, le metieron un machuelo más grande y lo que hicieron fue dañarla. Vamos a empezar armando por acá, por este lado. Esto se le va a meter lo que es la caja completa con selector y todo.